sertaku, karena Tuhan semua diperbuatnya baik itu, karena Tuhan semua diperbuatnya baik itu. Tabi parhorasan madhupasat hami tuhamu akka amanami inanami haanggi nang napinaribot. Saluhut hita nahinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Manugoton. Hita na dibagas tabe manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulota. Didongani jala di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita saluhut na. Au sintua Melkida Marbun boru panggabean rap dohot amata pendeta sahat parulian nababan sian HKBP Kernolong Resort Jakarta makobasi partangyangan di Manugoton. Tapuk kama partangyangata marhite na martangyang binuaton ni parjamita. Martang yang mahita, di bata Jehovah amanami para sirohan na sumurung, pupuji hami magwarmu di Manugoton, makamulatehon denggan ibasam dohot pangaramot yommu di ngulunami. Di Manugoton tagan so huhubasi hami akka ulaw namin na denggani, jumulo mahami ro tuadupanmu martang yang tuho, jala tumangihon hatam. Di baheni say parrohay jala pargogoy mahami marhite toddi parbadia, lauman jakkon jala makanguluhon hatam. Jala sesamadu sanami, asa dibagasan habadiaon mudar ni anakmu Yesus Kristus, hami majakkon hatam nabadiai. Asi maroham di hami, ali di bata aman nami, sajalo matang yang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata nitu hata, turpuk jamita dihita sadarion, tersurat di buku Rom 12 ayat sada sahat ayat 2. Rom 12 ayat sada sahat rodi 2. Songonon mah hata nitu hata. Nahuapoi mahamu ale akkadongan marhite-hite asini rohani debata, pasat hamuma daging muna bayan pelean na mangolu, nabadia na hinalomohon ni debata, ima hadalaton ni namarroha. Jalaunang gabe sarobang hamu dohot portibion, alai gabe baru mahamu, dung muba pikiram muna, asa tau hamu manibangi lomoni rohani debata, ima nauli na hinalasonna dohot nasun denggan. Olat ni ima hatani debata turpuk jamita dihita sadarion. Odolan ni jamita ima ayat sada. Nahuapoi mahamu ale akkadongan mar hite-hite asini rohani debata. Pasat hamuma daging muna bayan pelean na mangolu nabadia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Hamuaka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na manangihon hata ni debata marhite radio Pelita Kasih di Manugoton. Sian odolan ni jamitai ima ayat sada nakiningan, binahen ma pangibulan ni jamitaon ima pelehon mangulum tu debata. Hamuaka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dibiddu 10 sada nunga dipatorang Apostol Paulus, hinabalgan ni holong ni debata dihita jolma pardusa. Dipadiri do si palua dihita, na marhuaso manesa sudedo satta, marhuaso palua hon ngoluta sian gonggoman ni hamatean na manoktong, nang sian gonggoman ni sibolis.
Ia si palua ni ngoluta ima Tuhan Yesus Kristus. Ibana naong mate di hau pinorsilang, humokop hita jolma pardusa, jalan naong hehe sian hamatean, pasikop haluaon dohot hamonangata. Di bagasan pakokopon dohot hamonangan ni Jesusi, nunga di padame hita tu di bata. Jala di jakkon di bata do hita gabe anakna, jala di patau gabe panean diaka asin rohani di bata. Apostel Petrus pe di suratna sada Petrus bidu sada ayat 10 sahat rodi ayat 10 sia maddok ay diboto hamudo dada binain ni sere manang perak akan naulo buruk ubahin na malua hamu sian adat muna naso marniulai natinian muna sian akka ama muna alai binahin ni mudar ni Kristus na argaido nasongon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang ala naung dihokop jala ditobus tu hatta hita sian perhatobanan ni dosai dang hita be napuna dirita ale debatana man napuna dirita manghutusima muse diapoi manang dipodai Apostel Paulus do hita asa tapareahi hadaulaton manang parsobaon naripas ibadah yang sejati. Parsobaon naripas na hinalomohon ni debata. Parsobaon manang ibadah tung dipangidohod debata doi asa denggan diradoti bangsona. Sian mulana dina pinakulingan ni debata si Musa di dolok Horeb. Lahom marsuru ibana paluahon bangso Israel sian Mesir. Didok debata do tu si Musa. Ia dung dipaluaho bangsoi sian Mesir. Uluan muna madebata di labung ni dolokon. Tarsurat di 2 Musa bidu tolu ayat 12. Di bahasa Indonesia didok. Apabila engkau telah membawa bangsa itu keluar dari Mesir, maka kamu akan beribadah kepada Allah di gunung ini. Tutu dung haruar bangso Israel sian Mesir. Marsobba do nasida jala mamuji-muji di bata di labung ni dolok Horeb manang dolok Sinai. Ujuima di pasahat di bata akapatikna tu nasida. Sahat do tu hita patik ni debata. Di bagasan patik na paupaton di pangidohod debata do tu hita. Didok ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Jow-jow ni tuhat tadui. Asa tahari koton jala taharing gason. Rotu bagas joro ni debata mar minggu. Lau mar sobba mamuji jala pasangap debata. Uhud mangaradi rohatta manjakkon hatana. Na manugu-nugu hita tudalan hanguluan. Hamu akan nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Didok muse dijami taon. Hadaulaton naripas. Ima asa tapasahat daging ta manang pasahat sadok dirita. Gabi pelean na mangulu nabadia nahina lomohon ni dibata. Di perminggota dinamartangyak kita pasahat peleatta saite dehoddo edde nomor 204 ayat 2 hatana maddok nasa nanilihomi toddi rodi pamatakku hosa dohot gugukki rodi saluhut artakku upasahati tuho naso uccatokku do uli situtu eddei jalalas rohatta mangede hojja alai bohado hasa saut ni eddei dingulutta bohado bahenota mamilihon daging tagabe pelian na mangulu. Pangatusyon na ima, sian parsobaota di bagas joro, sumobba de bata, dohot tumangihon hatana, udut mamuse tahanguluhon, taparangehon ma hatani de bata di ngulutta si ganupari. Gabe toktong ma akaparangin ni nguluttai di pai baru hatani de bata. Ima parangin na badia, na hinalomohon ni debata.
Unang magabi sa robbang pangalahota dohot pangalaho ni akka pardusa na di portibyon. Ay pangalaho na di portibyon akka hajahaton, hageduhon, haramunon, hasipilibeguon, osom, late, gijang ni roha, parbada-badaan, parmusuon, bunu-bunu, dohot ragam ni akka na jahat dope. Unang mata parangehon akka si songoni. Ikon taddido tarida parasingan ni pangalahota sian pangalaho parroha portibi. Alanunga disoddangi barita nauli ngulutay. Ditonga-tonga ni akka siulahon hajahaton, hita marsihohot mamangulahon akka nadinggan. Ditonga-tonga ni akka siulah hageduhon, hita manoktong mamangulahon hatigoran. Di tonga-tonga ni akka siulahon haramunon, hita manoktong mamangulahon habadiaon. Di tonga-tonga ni akka siulah hagaoron haguturon, hita manoktong mangulahon hadameon. Didok sa halak parbarita nauli sian India, hima amatta saddu Sundar Singh. Songon akka dekke na mangulu di laut na atsimi. Alaydang atsim dekkei, tonggido daina. Ikon songonido ngolu ni halak Kristen. Ati pe mangolu di portibi nago dosa oddo pe halak Kristeni. Alaydang marparange di bagasan dosa. Alay toktong marparange di habadiaon hatani di bata. Namu akka na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Diela-ela portibiod dohita, dohot diela-ela sibolis dohita, asa mangihut songon nasida marparange manguloy hagiot ni dosai. Asa mulak gabe pinarhatoban ni dosa. Alay unang maulo hita diela-ela manangisepe, laho mulak tupar hatobanan ni dosa. Taalo maakka si pangelaela manang si pangujunii, marhite hapor siyota na tugu. Asa maporus sa luhut na akka nanaing mangago ngulutta. Akup nii, mulutatadda hagaliota, nahyahita tarelaela mangulahon na roay, saunari hatani di bata madok tu hita. Tatopoti madusatta diadupan ni di bata. Jala tapangido maasa ditogu-togu jala dipargogoy tod di parbadiay hita, pay baru hadiryota. Marsiu hohot jala marhasa tiyaw kita manguloy hata ni dibata. Didok Apostel Paulus di surat Rom bidu 6 ayat 10. Jala unang mapasahat hamu akka ruas muna tudosay bahen sejata ni hajahaton. Tudi batama tahe pasahat hamu dirimuna, songon akan naung pinangulu sian namate. Songoni nang ruas muna tudi batamay, bahin sejata ni hati goran. Songoni ma jamita dihita di manogoton. Di pasu-pasu tu hatta mahita saluhutna. Martangiang mahita. Pinuji maguarmu ale Tuhan di bata amanami para sirohan na sumurung, alanunga dilihoko hatam dihami. Sahapon mahatami turohanami, parrohai jala pargogoy mahami asa manadda rohanami diholong dohot huasom na sumurungi. Naung taruli haluaw dohami di bagasan Jesus Kristus. Asa hupelihok kami masadok ngulu nami, gabi pelian na mangulu jala nabadia, marhite hauduhon ni rohanami mamarangehon lomo ni roham. Ali Tuhan, saya pasu-pasu masude na tumangihon hatam marhite siaran radio Pelita Kasihon. Saya pasu-pasu manasida di akka ulaw nasida. Asa marhasil akka ulaw nasida. Asa marsangap guarmu marhite panupakmu di ngulu nasida. Saya pasu-pasu ma pangubation tuaka na marsahit asa sumuang marhahipason nasida. Jala pargogoy ramoti sude akan nama kobasi na pature-ture akan nama marsahit. Pada waka parmarando persahiton sian nasida. Apuli akan nama marsak.
Jala sai palua ma akana targogot asa marlas ni rohana sida mamuji pasangapon guarmu. Siala pangrupion dohot haluaon na pinatupami dinasida. Aku ni sai pasu-pasu ma radio pelita kasih on. Jala pakke magabe ula-ula na hasea. Lau mamaritaho berita nauli tutorop jolma nama kasih holi barita nauli. Pinuji maguarmu sai tangihom ma tangyang nami marhite goar ni Yesus Kristus si palua hami. Amen. Asin ni rohani Tuhatta Yesus Kristus dohot holong ni rohan di batamata dohot parsauran ito di perbadia ma maddongan hita saluhutna. Amen. Takas di bawah Hananin Ogni, Tuhan Jehovah Dewata. Moro naik sonang dalam amaluno untuk paubama para memi. Tum surat sudi kami honhome manam berbalik roh Tuhani jara oloh di era-era manom madebara silebani alai makma Tuhan magoando Tuhan magreando jambani di maheni bican di lehor Tuhani tolong miro alai Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Amang Pendeta Sahat Parulian Nambaban STH di nomor telepon 0813 6170 5696. Jika sahabat Radio Pelita Kasih ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube HKBP Kernolong
Tersedia juga renungan setiap malam pukul 8 atau jam 20 WIB. Renungan harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi, bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dilaksanakan 3 kali. Yang pertama ibadah jam 7 WIB, ibadah umum pertama berbahasa Indonesia tanpa live streaming, ibadah remaja dan sekolah minggu. 2. Ibadah umum kedua jam 9.30 WIB berbahasa Batak, sekaligus live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong. 3. Ibadah umum ketiga jam 18 atau jam 6 sore berbahasa Indonesia tanpa live streaming. Digembalakan oleh Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, Pendeta Sahat Parulian Nababan STH, Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran, bersama 22 orang sintua dan 9 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Boru Manurung Nyonya Tampu Bolon di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kami juga menghimbau kepada seluruh pendengar Radio Pelita Kasih agar senantiasa melakukan protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.
setuju